Una good morning, my people. Una good morning. Na inside sleep na I for wake up. So I come back for this live video because ọdafẹn mwẹ ọ rre owa, so which is very angry. Even so, ọ te wẹ ne I stop live video, but I've make him understand. But I ma only zẹ, I ma only kakabọ zẹ ebo, I only zẹ do, because why? Okhuo ne ọ rhie mwẹ ye owa, ọ ma need all this nonsense. Ovbi ẹre ni, ẹ i ya ẹkun, ovbi Igbo nọ, ọ i ti go to any length ne ovbi ẹre ni. So, I a give a little bit life story ọghe Victoria, wa tie Esther talk show ne ọ do danmwehọ, emwi ne ọ si ẹre ne I na rhie ada nene vbe owiẹ na, emwi ne ọ si ẹre ne I khian na forgive ẹre, emwi ne ọ si ẹre ne ọ khian na ye ebuluku ne ida ne I ye ẹse ya khọn ku, emwi ne ọ si ẹre ne ọ khian na ye, ne ọ ke a gbe vbe social media, ne ọ ke a ru vbe social media. A rua ya rua, fi kẹ ne ọ ma keke ne ọ rua. So Esther talk show wa tie ẹre, ya give a life story ọghe Victoria, bẹkẹ na viọ ọmọ obọ sẹ. Rhunmwuda yẹn ma rẹn anything concerning Victoria ni. Ma bẹghe ne na tie ẹre, ọ ma rẹn anything concern. So right now, ọ na miẹn wẹ a live video na, ivbi Ẹdo ni bun, iran ma only respect egbe iran. Understand, mẹ tae, ya tae wẹ unu na, ekọ, unu na, ekọ ọkhọ nọ, ekọ ọkhọ. Ẹmwẹ gha de fua, ọ na kpokho vbe otọ, do rrọọ na do mwamwa, ọ ghi lọghọ, ọ ghi lọghọ kakabọ. So, ẹre nọ, even sef, mẹ ladian do gu emwa ni ya, emwa ya ni gu guan. Ẹko, I ma wan ayọn sẹ evba, I wa mu ovbi ọmwa ni ladian, I do ya tie ẹbọ nẹ, or I do ya gie ọmọ ni. So, enọ khin is that wẹ Esther talk show, imẹ rre do khama uwẹ a life story, I ma ho nọ, I ho, wa la wẹ ivbi Ẹdo, I only give a life story ọghe ọmọ ni kherhe, ne uwa danmwehọ ọmọ ni, ne uwa danmwehọ wẹ Esther talk show, your ọdafẹn wẹ tota yi palọ, a ghe video na, rhunmwuda wẹ gua ghe video, but do all possible ne u ya ghe video na, rhunmwuda wẹ uwẹ, ukpo na, uwẹ dekun, uwẹ sobọ igbinna, igbinna ne uwẹ a gbe, I ma rẹn, akpa ẹtin rẹn, I ghẹ dẹ sobọ yọ. Imẹ a do khama uwẹ dẹlẹ na wẹ, akpamisi kan kọ ọmọ. Ọ vbe mwẹ ni ghe Victoria. Let's go there, no wasting time. Wa gu mwẹ share video na rhunmwuda wẹ, wa gha rẹn wa wẹ ọmọ na, ne ọ miẹn ke na go viral, ne ima miẹn ke na danmwehọ emwi ne ọ sunu da ọmọ miracle. Ọ gha re pastor, ọ gha re pastor, wẹ ghi mene, ẹghẹ ya ghe ya, I ladian emwa ne ya ta ẹmwẹ ọmọ ni ya viẹ, but I ma te the main story ọghe ọmọ ni. But next time na ya gie ọmọ ni, ẹghẹ na do te the main story. Wa bẹghe mẹ time, that way, eni mẹ khian ya ru mẹ wẹ ni, and eni mẹ khian ya ru next time. Ne talọ ẹmwẹ ne ọ bun gbe, ẹ i ọmọ ni mẹ ya gu Esther khọn. Ogie wa vbe fe mwẹ, ya wẹ a i balọ egbe ya ru emwi agbọn. Ẹwaẹn, a ya gbe ofẹn ne ọ rre uwa khe. Wa ni vbe Ẹdo, ọ ma na play the card here. Heo, ọ ma na play. Ọ ma na play card here. A i talọ ẹmwẹ ne ọ bun gbe. Esther, wẹ ma rẹn mẹ Esther. Esther, I wa, before I take sobọ ye story ọghe Evelyn. So, sobọ ye story ọghe Victoria, mẹ kaka ma wẹ ni, emwa ni bun rẹn ni. Esther, mẹ fi card, mẹ fi ikpigho. Esther, I am a spiritual person. I declare ma wẹ vbe na do ma rẹn mwẹ. A i mẹ biọ, a bi mẹ biọ, a bi mẹ biọ. Esther, people look on me. Emwa ni mẹ help. Emwa rhulẹ bu imẹ. Rhunmwuda uwa ni vbe Ẹdo, a do tama uwa wẹ he, ọ si na mu egbe mwẹ lẹre. But ẹdẹlẹ na, emwa ni bun nọ, ne ọ rẹn mwẹ, iran ghe video ne iran wẹ mu mẹ sa vbe mu ohu, ọ te gbe ladian ni. Esther, uwẹ ti gu mwẹ vẹn. Esther, mẹ send igho mẹ ye Nigeria, mẹ ma ye na tie Nigeria. Mẹ send igho mẹ, mẹ tie ọmwa. Esther, mẹ ọ gu wẹ vẹn. I a gu wẹ vẹn in a neat way. Wa miẹn vbe egbe. Wa miẹn vbe egbe. Who is this? Hello? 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 Fine, good morning. Fine, fine, sister, fine. Yeah, good morning. Koje. Hello. Call. Good morning. Good morning. Yeah. Everybody is fine, thank God. And yours? We are fine, we thank God. Hello. Okay, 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 okay. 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 They wan change the story. They wan change the story, my sister. Yes, yes, my sister. I just want, yes, exactly, exactly. Thank you. E no concern me, yes. Okay, no problem. No worry, yes, my sister. Because you be mama, because you be mother, na make the thing dey pain you, call me, abi. I dey live video. Make I no put am for speaker, e dey my ear, but I dey live video. I want to explain one or two things for live video. I no dey say, just follow me, yeah. Thank you. So, my people, na so e be. Igue Esther wẹ saga. Ọmọ na tie saga, I warn na do, a do forgive gba vbe do akhian o. Ọmọ na forgive ẹ o. Ya gue Esther wẹ saga, emi ove. Akpatọ wa tie ẹbọ mẹ o, ya wa la video mẹ ni wa tie ẹbọ nẹ wẹrẹ egbe, ma wa ro vbe egbe, wa gue wẹ saga. A te ro vbe egbe si gba ha igba nẹ, a vbe la wa. But ọnọna ẹ saga. Ọnọna is payback, ẹ wa nọ. So, ọnii na ya mudia ẹbọ nẹ. So, a i gue wẹ saga. So, na yo ni khama wẹ, wa gu mwẹ werriẹ gie Esther. Ọmọ ni, ivie eva ne ọ ka gbọn rre nọ, ọ na rre obe erha, ọ na rre with different mothers. Ọnii ọmọ ni, ne ọ si mwẹ ovbi erha vbe iye, ọ na hanmwa, mẹ na vbe a hanmwa. Ivie eva ne ọ kẹ, uwẹ a regret, wẹ ma uhunmwu wẹ gbe kan. Hello. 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 Yes, it's Edo Voice of Truth. Huh? No, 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 not the speaker. Me, I no dey put my phone for speaker. Until when you finish, if you want, I put. I don't say put it in speaker. Okay. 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 Okay, my sister. Okay. Okay. Gọma. Okay. Ọkpọ odọghọn, odọghọn, ọkpọ odọghọn. Mẹ ma need igho, mẹ rre ẹvbo ebo, ama wẹ te I ka ya tie ọma wẹ, la rre o, Osanobua mwẹ o, la rre o, bu mwẹ, I rre Africa, I go to any length, ọkpọ odọghọn. Ọ vbe the same shape with ọmọ ni, ọkpọ odọghọn, agbọn ọmọ ni ma so, I sẹ gẹ ni a re. I say na we go away saga. You forgive her, lie, lie. I'm a doba oselu. You forgive her. Okay. Okay. When I say that my money, Larry, my sister, wẹ so na we call him, Osanobua, wẹ after live video call him, Osanobua gba oghe money. When I say that my money la there, even ya help him and with that problem with your money, come here wẹ go de na hala. I mu ladian ne I ya help emwa, ne I ya save life. Ne I ya save iye, and ne I ya mu money na vbe Facebook, ọdọ fẹ iye kue, ovbi iye ni zigho yan, ni sẹ, wa mẹ gha money nọ ye, ọmọ ne ọ ma khian for 1 year, ọ ma guan for 1 year, ọ ma ru anything for 1 year. Ọdafẹn mwẹ winna eku dede mẹ dẹ, I na zẹ rere ọdafẹn, ọdafẹn na do wẹ, okay, since a natural remedies, a therapist ẹ i khin. Ọ na wẹ, okay, since a therapist khin, I treat emwa ni khuọnmwi, gele ya help emwa. Ma ghe emwa eso rrọọ, iran wa lele hospital khin, iran ma rẹn odẹ ne iran la. Ọdafẹn na do kue yọ, I na mu ladian vbe YouTube, YouTube ẹ i mu mwẹ yi. I na mu ladian vbe YouTube. So, I mu ladian ne I ya save a parent that is going through that kind of a thing, that there is a way for it. Then Esther na wẹ irẹn wa zọlọ akọn, irẹn wa rhie evba, ọ na ziẹn egbe ye uwa akọn, ọ na, egbe na mu, rhunmwuda wẹ te ọ gbe na ne lọlọ, egbe na gha mu, ọ na wa rhie ọmọ ni ladian, ọ na wẹ ọmọ ni, ẹ i gha do gu guan. Irẹn make a mistake na. Iran te gu ẹre saga, but rhunmwuda ọ na tie eni ọmọ ni ye uwẹ, mẹ na wa cancel saga, mẹ vbe mẹ guan, imẹ wa do ta emwi ne ọ concern ọmọ ni ma na. Emwi ne imẹ ru da ye owiẹ na. Emwi ne imẹ ru da ye owiẹ na. They are evil. They are evil. So even mẹ ma lele anything wey dem write, anything wey dem say, this, that, that. Eni mẹ gha ru my sister. Imẹ ta nẹ, mẹ ma need ighi moto. Mẹ ma need ighi moto. I ma need ighi moto. Owu imẹ imoto, owu imẹ sẹ moto. Ah, my sister, I dey live video. We'll call you back after live video. Okay, we'll see. All right, yeah. Hello, my people. Yeah, thank you so much for guys. You guys have been calling me even since yesterday. People wey know value of pikin. I must answer this call. Na my sister dey call for Nigeria, so come on me. Oh, come on me. Me got to call in Nigeria now. Every speaker, call you. Mommy, ẹ wọ call me away from Nigeria wẹ na. Ẹ wọ call me mommy. Ọlọkpa yi ya mwẹ mommy. Ọlọkpa yi ya mwẹ. No, mommy. No, mommy. No, mommy. Ẹ oje. Ẹ oje. Ẹ oje. Ẹ oje. I ma kie live video wẹ ne ma do, mommy. Wọ call mo wiẹ Fiona. I mi a rọ. Avbe te mẹ ya fẹfẹ ya wa mu right now na. Ẹ wọ call mo wiẹ Fiona. I mi a rọ. Ogie vbe fe mwẹ kua. I mi a rọ. Ke emwa ni call Esther Talk Show. Ke emwa ni gha tie ẹbọ o. Wa ghẹ call. Oh, I will call now. Hello. Hello, dọmọ. Hello, epa. Epa dọmọ, lakun. Lakun dọmọ sa. Ẹre, ni mo ye speaker. Ẹre speaker epa. Okay, ni mo ye speaker. Okay. Okay, okay, okay. Ọ rre speaker nẹ. Yeah, mẹ nọ social media president. Ivbi Ẹdo ya fẹ, I only yọ na rhie ibude ne uwa ya. Ọ ma khẹke, ọ ma khẹke ne a miẹn wẹ ọmwa ọ ladian, ọ do aro live video. Wa i rhie unu gberra ọmwa ne ọ gu uwa guan rre. Wa i ya tie ẹbọ gie oghian emọ, ena ma gba, ne ima ne presenter ru, ma rhie egbe mwẹ yi vbọ. Wa gia ghẹ ke na kpa, ọmọ ọsẹ na ga, ọmọ ọsẹ na ya yo, ọmọ ẹfe, ọmọ ẹfe emwi ya fẹ na mwẹ. Without okhuo ne ọmọ ra okpia ne ọmọ ra gbọn je. Ọ si ẹwẹ ọmwa ma biẹ, ẹ ya oyo ruan. Wẹ ma na biẹ vbe na, wẹ a ya oyo ruan. Wa vbe do ta wẹ orhuan vbe na hin. Ọ do rhie okhuo obọ mwẹ, ọ do rhie ọmọ obọ mwẹ. Egbe vberriọ ni, ọ ma khẹke nọ na ru. Ya yu de emwi ne u wan, rhunmwuda wẹ ọ bọlọ wẹ. Emwi ne uwẹ na tama gun ne u ya ma mwẹ, because many people vbe ẹvbo ebo na, emwi ne uwẹ wa do so ni, iran eso ma rẹn vbe dada wẹ ibọ ma ya emwa. Eso ya mu ya lẹ, Iran mu ovbi iran lẹre, because wẹ a miẹn owa, ne a miẹn wẹ kpai kpai, ẹ i ghi miẹn egbe vberriọ. Ẹ i te ima ghọghọ, ẹ i te ọmwa, ẹ i te parents ghọghọ wẹ a vbe biẹ ọmọ, a vbe miẹn vbe ọkpa vbọ, maybe egbe ma vbe ra ẹn. Emwi ọ si emwi rre. So, ọ ma khẹke ne a ya gie ọmwa. Wa gie gha mu okaro, okiekie ne uwa, ẹdagbọn uwa ya fẹ vbene a ru live video. Wa rhie unu ye ẹmwẹ ọmọ rre. Ke imẹ ke hia, wẹ ne I tama ivbi Ẹdo ya fẹ. Erriọ ne I vbe rẹn vbe Nigeria ẹdẹrriọ, vbene ọ wẹ iran vbe osẹn ọba, iran na rhie unu, iran na rhie gberra imẹ rre, iran na fi unu gie ọmọ. De iran rẹn ọmọ, ọnii ọ na vbe a da mwẹ. Ọmwa ne ọ ghi mwẹ ọmọ nẹ, egbe vberriọ ni ma khẹke. Orhu avbe vbe wẹ Chief Osamẹdẹ Adun, ọ na rhie unu gberra emwi, ọ na fi unu gie ọmọ. Ena ma kpa, ena ya fẹ ẹvbo ni gu, hello? Oui, pa, I danmwehọ ya. Yeah, pa, I danmwehọ. I danmwehọ, pa. I danmwehọ. Hello? Yeah, pa, ma, I danmwehọ, ma danmwehọ. So, ọ ma khẹke ne ivbi Ẹdo, ọ ma khẹke ne ivbi Ẹdo ne uyinmwẹ na, ne ọ gha gu ima rhọkpọrọkpa, ọna ma. Okpia ne ọ ma biẹ, okhuo ne ọ ma biẹ, ọ du egbe ẹki nẹ, ne ima do ni ima ni ivbi Ẹdo. Edanọghẹ da yi, edanọghẹ mu ọghẹ la owa. Ọmwa ne ọ ma biẹ, ọ fi unu gie ọmwa nọ, ọ fi unu gie ọmwa, ọmwa ne ọ biẹ. A do vbe fi unu gie ọmwa ne ọ biẹ, irẹn tobọ iye ọ vbe biẹ. Ọ ma gba, ne a lahọ, ne a ghẹ fi unu gie ọmọ. Ne a ghẹ fi unu gie ọmọ ivbi Ẹdo. Ne a ghẹ fi unu gie ọmọ ivbi Ẹdo, ọkpẹ ne uwa ke ru. Wa ya fẹ ke imẹ ke ya. Ne a la ima stop ẹre. Ya do rinmwian wẹ, ovbi mwẹ lahọ. Ya do rinmwian wẹ. Ẹwẹrẹkpe ghi sunu. Esther vbe ladian, ya vbe gu ẹre guan. Ya vbe gu ẹre guan, ọ rinmwian wẹ. Mẹ ọ la wowo ye, ẹbọ ne u tie owẹ na. Lahọ, wa gele wẹ ẹmwẹ mwẹ, u na kha wẹ yes. Vbene iran ya joja ne oghian mwẹ, ọ ya ladian vbe live video. Ọ khẹke ne u danmwẹ, u mu ẹzọ na mu ye otọ, u sẹ ne ẹbọ nii. Ma rẹn, rhunmwuda vbene uwẹ biẹ ọmọ nii, erha imẹ vbe biẹ ọmọ nii. Vbene imẹ biẹ ivbi mwẹ ma, erha uwẹ vbe biẹ, vbene imẹ biẹ, erha uwẹ vbe biẹ ivbi mwẹ. So, ne u do Osanobua, deba ne u do mu emọ ya. Forgive Esther. Forgive ivbi ẹre. Esther vbe ẹbọ ne ọ rhirhi tie, ọ ya sẹ ni. Emwi ne ọ ta, ọ vbe rinmwian wẹ, ọ vbe tie wẹ, wẹ ne u la wowo ye ẹgui. Mẹ ọ lahọ, mẹ ọ rinmwian wẹ na, la wowo. Ẹvbo ọnii ọkpa, ya account wẹ vbe rre, ọmọ ni ne wa 20,000, ẹ ya ya ne ovbi mwẹ, because ọmọ na ma te wẹ, ọ gha te khian, ọ do gha khian, ọ do gha kpolo, ọ na winna Osanobua. Osanobua ma gha kpọnmwẹ, ẹ ọmwa. A de therapy ne uwẹ ni, la wowo, wa ya ta, wa ya mu ọmọ ni ladian, ne uwa rhie video lele, ne uwa ma ivbi Ẹdo ya fẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Iran miẹn na dẹghe, because eso mu ọghe ya lẹ, ẹmwẹ ọrọre egbe. Yes. Avbe ọrọre egbe. Eso ebo do miẹn rae. Ọ vbe so ma kpo dọghọ, a miẹn ọrọre egbe. Okay. So, dandọghẹ wa, dandọghẹ gbede, gbede gbe ye egbe. Ma gbede gbe ye egbe, ọmọ ma vbe nọ wi ma re. Ke imẹ ke ya ke ẹdẹ nẹ na kpa, ne ọ i wẹ egbe fi unu gie ọmọ. Ẹ o, ẹ tutọ mwẹ bo. Ẹ tutọ mwẹ bo. Ẹ tutọ mwẹ bo. Gbene dia, gbene ovbi ọmwa kpa ne ọ wi rre France. Ne ọ ghi ghi vbe ru ne ọ ma kpẹgbe na. Monica celebrate. Imẹ vbe kha wẹ I fi unu gie, a wa ẹ ma. Ọmọ ni ma wẹ kpa kele a gui nọ wẹ yọ wẹ emwi dan. Ẹ o, odoghọghọ ẹnọ. Emwi ne ọ rhirhi ru ẹdẹrẹ na forgive ẹre. Ọ vbe do a na sẹ ma ya fẹ ne ọ vbe celebrate irẹn. Oghọghọ vbe nọ. Wẹ yes, eso vbe ye ẹre vbọ, ẹ o ya ye ẹre. Monica i wẹ ne a na tie uwẹ, wẹ John Osagie rhie party mẹ, Stainless rhie party mwẹ, nọkpa rhie party mwẹ, emwa ya ni rhie party mwẹ, emwa ni vbe celebrate vbe a sẹ egbe erha uwẹ ne ọ rre Canada, ne ọ rre America, wẹ na do a fi unu gie ya. Ke ne ọ vbe gu irẹn vbe dee, wẹ na do a fi unu gie ya. Egbe vberriọ ni ma ne ivbi Ẹdo yin ra. Uyinmwẹ ne ivbi Ẹdo yin na, dẹghẹ ne uwa ya stop ẹre. Wẹ ọ ladian, wẹ nene ọ rre France ladian, wẹ u gualọ akugbe. Wẹ u gualọ akugbe ne ivbi Ẹdo, akugbe rre emwa. Wẹ ya gualọ akugbe, Ẹ i mu wẹ wẹ a, egbe vbene na ẹvbo ya fẹ ne uwa rre na, wa ya fẹ wa vbe wẹ ẹse o. Osanobua ne social media president ne ọ vbe change. Ne ọ vbe change, ne ọ vbe dẹghe ọna, ne ọ vbe change wẹ yi, ẹvbo ye wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ọni wẹ do ta, wẹ do a tie ẹbọ. Emwa ni ye uwẹ ke, ke emwa ne uwẹ ke uwẹ tobọ uwẹ, ẹwẹ egbe ma ghi rran. Ọ sẹ, u ma bẹghe tae, mẹ vbe ladian vbe do de te ẹre wẹ, because I wa dẹghe wẹ. U ma mudia, u ọmwa agbọn, u ma ye usi. U vbe na khu khian, u vbe na khu dee. Ne u ke tie, ne uwẹ ke, ne imẹ ya ru live video, ne imẹ ya ru live video. Ne ima vbe na nọ mu igho ya khui. Ọ wẹ ke tie ẹbọ, vbene u ye tie ẹbọ, vbene u ye tie ẹbọ sẹ, two five, ne ọ ye ghe wẹ, wa ye ghe wẹ. U ma miẹn ẹdẹ ne u miẹn 1000. U te wa zẹ tie ẹbọ, tie ẹbọ, wa do miẹn 1000 viewer. Ẹ rhie ya miẹn 1000 viewer, my brother. Ọ wa dobọ vbe a tie ẹbọ, u vbe a vbe sweet mati bai. U vbe a vbe ewẹzẹ eso ne uwa vbe lo nẹ, wa vbe a ghọghọ wẹ, ah, wẹ miẹn emwi na nọ ta na, ogie a gbe mwẹ uwa. Ọ ru wẹ ne uwa wa ru bra, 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 bra. Vbene a gbe uwẹ wa kula ni, erriọ khian wa ye. Ọ wẹ ya, wẹ ya miẹn Destiny igho na. Destiny ya te rhie igho nuẹn. Ẹ te rhie igho nuẹn. So, la wo wo ye, wẹ ne wa rinmwian wẹ wẹ na. Tama mwẹ wẹ, ya mu ye otọ, yo ni wa unu wẹ. La wo wo. Dọmọ, irẹn ne okha baba, irẹn ne okha. Vbene u ya call guan, irẹn ne okha baba, in just that way, before irẹn ne okha baba ya mu ye otọ. I kha kha wẹ rhie mwẹ gberra, vbene u ya gun, vbene u ya, That's my sweetheart. Ya mu ye otọ baba. My love, my sweetheart. That way, ya wẹ ọghọ na, ya wẹ ọghọ na, ya wẹ ta rre nọ ma. Enoch is that we mu ye otọ, Esther Talk Show, Esther Talk Show. Bẹbẹ body ya tie evba da nene. Ọni papa ye sẹrriọ ẹn, ọ tiẹn ọ ye unu ẹn, unu, vbene ọ ya call live video ni. Emwa ya ne vbe call, ya vbe call back. Iran vbe a ye unu ya degba vbe tọn ẹbọ ni gie egbe iran, ya vbe tọn ẹbọ ni, ya fẹfẹfẹ. Dẹrriọ epa, da wẹ, ya sẹ ni, ya sẹ ni, ya, ọ lala, ya wu nọ lala rẹ na, ya mọtobọ vbe tie. Ẹbọ ni ya rhirhi tie. Ya vbe gua yọ, ẹmwẹ emwi ne ọ ru ọmọ ni re, ẹmwẹ emwi ne ọ ru wẹ re, ẹmwẹ emwi ne ọ ru igie owa wẹ re, mẹ ọ ta re. Ọwọ ma wẹ emwi odọ, a i wẹ emwi odọ, a i wẹ emwi odọ, baba. Ẹmwẹ ne ọ ru igie owa ni, baba, wa ta ota. Ogha bazi, ogha bazi, wẹ, Binas, wẹ ma ka wẹ, ogha bazi, iran ni gha kpekpe yọ ni, because e ma titi anywhere, Esther is okay, Esther sẹ, otu ọkpa wa ya fẹ vbe ye, organic ọkpa wa ya khin. Wa i werriegbe gue ẹzọ. Ma ọ, ẹ i miẹn vbe tama uwẹ, elọlọ, elọlọ, organic nọ, mẹ organic nọ, Esther organic nọ. Iran ya fẹ ne ọ rhie party vbe ẹdẹ organic ya khin. Ọ ma ke ne uwa rhọkpọrọkpa gui. De ebo nọkpa ni dọ wẹ iran wẹ emwi ne emwi. A i vbe ku iran gui, ebo ni ka kpa ọ vbe ladian, wọn na vbe do rinmwian wẹ, lahọ, emwi irẹn te ru, irẹn ghi werriegbe ighẹ, irẹn wẹ ne uku ẹghẹ ya da wẹ irẹn yi. Ọmwa nọkpa i vbe tie ẹbọ nẹ, a wa vbe wẹ vberriọ. Because ẹ i re ọkpa fo, ẹ i re ọ vbe rẹn dẹ. Emwi ne imẹ gualọ ni ma ya fẹ a si ọkpa, ẹ ọghe ẹzọ. Ẹzọ na, ọ mwẹ eke ne a vbe gu ẹsẹ. Osanobua na gia gu ẹzọ na, na wu ba mwẹ ẹzọ. A wu ba mwẹ ẹzọ, emwi erha rrie. A rhie emwi ọfumwegbe. La wo wo ye mọ, ya gu ẹguan. Ovbi mwẹ wa vbe ne ọ ma bẹ miẹn, ọ ma rhie iku mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ sẹ ne uwẹ a vbe ya celebrate wẹ o, ghẹ o, wa rre o, ọ rhie iku erha mwẹ o. You are just like my daughter. Eke mi na ta na wẹ a rrie owa, I must rhie eke ne u ye. Ma wẹ must wẹ live video. I ma tama wẹ. N tama mwẹ. I ma tama wẹ a? N tama mwẹ. So, wẹ mọ. Dọmọ. Mu ye otọ. Dọmọ, wẹ I love you, mu ye otọ. Họn wa wọn dọ. I love you, darling. Mu ye otọ mọ. Dọmọ epa, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, okay, I love you. Wẹ sẹ, I love you too. Dọmọ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Yeah. Okay. Okay. Hello, my people. Yeah. Vbene epa ya ladian, ọ na do stop him, ọ na do guan. Fine, irẹn emwi ne ọ kha zẹ vbe wẹ enọ wan, at least. Ẹhẹn. Mẹ vbe, in a respect, I have respect, okay? So I respect elderly people when they speak to me. That is my life. I na ya koko mwẹ ni khin. But sokpan ọkpa nọ, I da mwẹ ne epa ta nẹ, emu ye otọ nẹ, problem i rrọọ, rhunmwuda wẹ, iran wẹ, iran wa na rinmwian ọmwa emwi, a ma na mu ye otọ, ẹdẹ gha rrie ẹdẹ wẹ rhie abe, mẹ ka tae wẹ, e karma, ẹ i mẹ ga, ẹ i mẹ yayi. So, rhunmwuda wẹ karma, e ga, e yayi, I ho ni rhie abọ ọmwa. Eko ọghomwẹ mwẹ khian straight, straight, straight. Epa social media president, I da mwẹ enu kha, ne ọ wanrẹn, uwẹ sẹ vbene u ya rhulẹ ya guan ye ẹmwẹ na, vbene u ya rhulẹ ya stop ẹmwẹ na, u ma na gie ẹmwẹ na go more than this. Uwẹ sẹ baba. Esther Talk Show, unu ne u ya vbe ya rhie ọkhọ ni, wẹ dẹgbe ya rhie unu ni guẹ rre egbe, rhunmwuda wẹ, ma bẹghe ẹbọ ne I ya tie nuẹn ni vbe ada nene ni, ẹbọ ni, uwu ekhọe mwẹ na ya tie, rhunmwuda wẹ, I ma rhie ruẹ ọka, I ma rhie ruẹ emwi rhọkpọkpa, ẹbọ ni mẹ sẹrriọ ni. Hello. Oh. Epa dọmọ, iye mwẹ, iye mwẹ, I te mwẹ vbe Nigeria, ẹ ya call na rre live video, iye mwẹ call for Nigeria na, ọ wẹ unu ya guan epa, ọ wẹ uwa guan sẹ, ọ wẹ erha khin, ọ wẹ uwẹ sẹ kakabọ, wẹ te ke wa rhie ne irẹn, ọ wẹ but irẹn ni wo mwẹ kpa ne irẹn, ọ wẹ unu khama Esther, e video ni ne ọ ru, ne ọ ru concern ọmọ ni, ọ ya delete, ọ drop e video ni. Ọ wẹ ọ drop e video ni, ọ vbe ladian, ọ vbe do sẹ ne irẹn ya fẹfẹfẹ, ne emwa ya call ẹre. Ọ wẹ ọmọ na wọ ni, ọ wẹ iran gha kue epa, ọ wẹ iran kue, ọ wẹ rhunmwuda wẹ, ọ wẹ it's too much. So, iye mwẹ wa call na, wẹ unu la, wẹ unu wọ ni ne irẹn, zẹ vbe erha ne u khin. Esther Talk Show, video ni ne ọ ru concern ọmọ ni, ne ọ drop e video ni, ne ọ vbe ladian, ne ọ vbe do wẹ video wẹ ne a ya bẹ irẹn, ne ọ sẹ ne irẹn ọmọ ni. Okay, I khama ẹre nẹ. Ọ wẹ emwa ya ne ọ call ye uwẹ ne ọ gha mu ẹbọ gbe emọ ni, rhunmwuda wẹ followers ọghẹe nọ, ọ wẹ ne emwa ni vbe call yọ, ne iran do sẹ wẹ iran sẹrriọ ẹbọ ne iran ta ni, ọ wẹ dẹ ẹre, ọ wẹ te iran rhie uhunmwu ya, iran rhie uhunmwu ye izabọ, ọ wẹ uwẹ sẹ kakabọ unu ya guan, ọ wẹ ne ọ wan ọkhin, ọ wẹ uwẹ sẹ, ọ wẹ ne I kabọ tuọ wẹ, iye mwẹ call from Nigeria. I khama ẹre nẹ ye. So that is it. Rhunmwuda wẹ ọmọ ni, ọmọ ne ọ rhie oya, ọmọ ne ọ rhie a family, a history ọghe ọmọ ni, a story ọghe ọmọ ni. Ẹ mẹ a rhie ne uwa na kherhe ne uwa rhie Ẹdo ne uwa danmwehọ. Rhunmwuda wẹ unu na ni ma ta vbe live video na, ni ma gbe unu ni ma ye egbe. Na, ọmwa na wẹ ọmwa emwi, gu ọmwa ni guan. Ẹ ma vbene epa kha ẹban. Ọmwa, mẹ mu ẹbọ gbe ovbi ọmwa, I wa ladian, I wa te wa rhie evbare vuọn ẹko. I wa ta mu ẹbọ gbe ovbi ọmwa. I do yo ọmọ na miẹn, ọmọ ne emwa eso gualọ. Iran ye igho ya gualọ ọmọ. Iran lele okpọbo ya fẹfẹfẹ, iran lele church ya fẹfẹfẹ. Iran ma miẹn ọmọ biẹ. Iran asọn asọn iran viẹ. E pillow ne iran mu yi, ọ vuọn. Eveve. Oya ne iran re, avbe ne iran rhie isan, ne iran wan yọ, ne iran rhie eke ne a ya gualọ ọmọ khian. Ọ te khẹke wẹ, ma ni ye ọmọ ne ọ vbe mwẹ ọmọ ni, ọ ma te khẹke ne ima ye ọmọ ni ya gbe zagha. Ọ ma te khẹke ne ima use rhunmwuda live video, ne ima do viọ ivbi ima ye danger, rhunmwuda wẹ te ima ru live video, ne ima ya ye ivbi ima ya gbe zagha, ọ ma sẹ live video, ne ima la owa, ne ima gba oghọ ọdọ, ne ima gba oghọ ọmọ, ne ọdọ ya gualọ emwi ne ima re, eni mẹ bẹghe ni khin. But ma ni ivbi Ẹdo, ma ru vberriọ, ma gha ya akọn ya rhie egbe ima. Okay, ma ya akọn rhie egbe ima, ọnii ma vbe sẹ, ọmọ ma vbe ma ro da, ọmọ ghi vbe nọ. Hello. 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 Kọ ye, kọ ye ọbo vbiẹ, kọ ye. Yeah, kọ ye, kọ ye ọbo vbiẹ, kọ ye. Ah, okay. Yeah. Ẹ o, iye wẹ nẹ, ma bẹ. Okay. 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 Ẹ o, ekama ni khin, ekama wa respond wa wẹ ọmọ ni innocent nọ. A i gbe ka gbe ọmọ vberriọ. Ekama ọ rriọ, ekama ọ rriọ ọmwa ni gbe otọ, eno ọmọ ni miẹn, ọmọ ni, ọ miẹn egbe ẹvbo nẹ. Erriọ ye my sister. Erriọ wa ye. Ọni karma Osanobua, emwa ni bun ma understand. Karma means that wẹ ekẹn na na tie karma na means that wẹ orhiọn wẹ na wan, u ma na rhie aghọ ọmwa, ọmwa babe. U kpagbe owiẹ ne uwẹ ne ọmwa degbe otọ, wa na ne egbe, u na ni ivbi iwa wẹ. Ọmwa na wẹ ne irẹn ru wẹ re. Karma, ọ na viọ owẹ ye ekẹn, ekẹn viọ rhunmwuda, ekẹn viọ owẹ vbe odukhunmwu, ọ mu rhunmwuda otọ. Ọni emwa ni bun ma understand. Rhunmwuda ivbi Ẹdo iran ga, iran ma understand, olokun ne u rre enigbe, iran ma vbe ga. Oh, my sister, mẹni wa, my sister, mẹni wa miẹn mwẹ na, ọ ma ti tama mwẹ, ọ ma ti tama mwẹ ne I khan ru, mẹ kpẹ ne uwa agbọn, a wa gua, ọ ma ti tama mwẹ, we real life video, ọ sẹ ne, you only wa give a small life story of money, no make that educate emwa ni bun. Ọ ma problem rọ, wẹ sẹ ye. Epa guan nẹ, epa guan nẹ. Epa guan. Problem rọ, my sister. Epa guan nẹ, rhunmwuda wẹ u miẹn mwẹ na, mẹ gua respect nọ wan, I mu nọ wan gbe otọ wa wa. That is it. Vbene wa follow up owiẹ na, irẹn emwi ne ọ ta nẹ. Okay, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Sadeba, wẹ sẹ, ọ ma problem rọ, wẹ sẹ. Okay, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹbẹghẹ, wẹ a da mwẹ họ na, wẹ gi mẹ wa give a small life story ọmọ na, wẹ a da mwẹ, ne uwẹ ghe emwi ne agbọn na ye. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, okay, yeah, wẹ sẹ, okay, yeah, later, yeah. Wa ya wa wẹ sẹ, ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, wa wẹ sẹ, iran wa miẹn ne ọ gbe na nọ ọmwa, egiaye, wa wẹ sẹ. Vbene uwa ya show love da Victoria, I ma ni han ta, epa, u wẹ sẹ kakabọ. Mummy mwẹ ne ọ rre Nigeria, ne ọ wa call mwẹ vbe owiẹ na, mummy, u wẹ sẹ kakabọ. Iran wẹ ọmwa ne ọ gbe na nọ ọmwa, iran wẹ u na mwẹ ọmwa ne ọ gbe na nuẹn, u wa hẹ wẹ, wẹ te guan, de ne u khan ta, wẹ sẹ mummy, mummy mwẹ ne Nigeria, wẹ wa call mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ mummy, wẹ sẹ, ya wẹ ma ka wẹ sẹ, oghe ta, wẹ sẹ kakabọ. Epa, I'm so happy you are my daddy. I wa like ne uwẹ ya come in immediately. Una come in, mẹ ọmwa ne ọ mu ọmwa gbe otọ yeye at all. Mẹ vbe respect egbe too much. Igho, ọkhọ ne u gha ovbi ọkhan, mẹ ọmwa ne ọ mu ọmwa gbe otọ. I have too much respect. Ọni ọ wa life mẹ. Hello. Hello. Yeah, I rre live video, mudia nẹ o. Call. I rre live video. Mẹ call wẹ back. Abughe. Okay, later ya call wẹ mọ. Ẹgui o ma call wẹ since all these days o. Ẹhẹn, ya call wẹ, ya call wẹ back mọ. Call. Oh, okay, oh, okay. Okay, okay, ya share go, okay. So, no, my people, wa wẹ sẹ, vbene wa ya call, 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 wa ya wa wẹ sẹ, wa gu mwẹ wa guan kherhe, I wẹ ne wa ta ẹmwẹ kherhe, ẹmwẹ ne ya guan ka na, ọ rhie ibude ne ima ni ivbi Ẹdo kakabọ, ne ima ye vbene egbe ya bale ima, egbe ya bale ima. Ọmọ na, I mu ẹn ladian, but I ma te anything concerning ọmọ na, but I wa give some story. Vbene ọ ya rre hospital, vbe ima ya gbe 4 months vbe admission. A na miẹn wẹ, iran na do gbe ebe nẹ wẹ, ikpẹ 10 days, ọ khan gbe vbe agbọn, ọ ke wu, ni mu emwi arriowa. Ena wẹ, ne iran mu mẹ, ne iran ni mu arriowa, ne ima ya gu ẹre video, live video, ne ima ya gu ẹre viẹ, ne ima mwẹ memory ọghe ọmọ ni before a te do bẹrẹ oghian with that 10 days ni. So, ọmọ ni na gbe ebe na vbe 10 days ni wẹ, 10 days ọ gbe vbe agbọn, ọ ke wu, nene ọmọ ọ ye rre agbọn vbe ẹdẹlẹ na, ne ima ye mu khian na. Ọnii na gha re first testimony na rhie ne Osanobua. Then, vbe ọ sunu, wẹ ugbẹn eso, ma ni vbe agbọn na, ọ si ọmwa, ọ gbe ọmwa, ọ si ọmwa, ọ sinmwi ọmwa. And ẹse ruẹ ekhọe ne ọ maa, ẹ i te gbuẹ, I ya do tama uwa vbe ẹdẹlẹ na, u na ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne ọ maa, u na ọmwa ne ọ mwẹ ekhi yayi, u na ọmwa ne ọ rhie aghọ ọmwa wa. Emwi ne I kha guan kan na, rhie ne u ya ru emwi, wa bẹghe ẹre vbene Osanobua khan ya khọn oko nuẹn. Evba ne u khan na rẹn wẹ, ekhọe ruẹ na wan, eghian ruẹ, ọ na wẹ ne irẹn si ruẹ ke otọ. Zẹvbe wẹ ekhọe ruẹ wan rẹn, u ma he rhie aghọ ọmwa wa dẹdẹmwẹdẹ, u ma he si ọmwa digiẹn. Ọnii iran tie karma ne ima viọ owẹ yi na. Before wẹ te kpaegbe, ọ gbinna nuẹn nẹ, ọ gbinna nuẹn nẹ, erriọ ọ sunu. Okhuo, ọse ne ima va gba khian, Iran mwẹ ọdafẹn ọnrẹn na mwẹ egbe ẹzọ, iran na mwẹ ọmọ ọkpa. Nene okpia na wẹ ọ ghẹ, ọ na khuẹ ye owa rre. Ọ ghi khuẹ ye owa rre, girl na, ovbi Gambia ẹre nọ. Ọ na khuẹ ye owa rre, wa ya rẹn wẹ, ẹ i vbe dọkpa kan ru emwi. Zẹvbe wẹ, a ru emwi ọmwa, ekhi tohan, I na suẹn gu ovbi ẹvbo ima na khọn, ovbi ẹvbo ima na na gha re ovbi Igbo vbe Nigeria nọ. I na wẹ unu, ovbi eghọn, u na ya aro ghẹ rhunmwuda unu na ovbi eghọn, rhunmwuda unu na ovbi eghọn, ọsẹ u na ru egbe vberriọ, ẹ ma, ẹdẹ gha rrie ẹdẹ, iran do kha wẹ ima ni ivbi Nigeria, ma ẹ ma, erha ima ye ikhuo ya gbe bọọlu, I na wẹ iye ẹdẹ kue nuẹn, I na rhie girl na, I na rhie la owa. I ghi rhie la owa, zẹvbe wẹ okhuo ne ugbẹn eso ma ru emwi, ọdafẹn ima gha guan, ma ru ne ima danmwehọ. Ọdafẹn mwẹ na wẹ, ọse mwẹ na ne I ke a lele ẹre khian, ọ wẹ rẹn bẹghe wẹ ọ mwẹ igbọvo, ọ mwẹ a wẹ jealousy mẹ. Ekhi irẹn ma muẹn ne I rhie girl na ye owa, gie ima rhie igho nẹ, gie ima wa help ẹre. Understand? Ne ọ werriegbe a rrie ẹvbo ọghe eke ne ọ ke dee, since a na miẹn wẹ e marriage ma i mwẹ uhunmwu, I na wẹ ọdafẹn mwẹ, wa gu tae, ọmọ ne ọ viẹ, ọmọ ne ọ divorce, ọmọ ne orhiọn ru wa, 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 uwẹ ni si a re, ne ọ rhie owẹ na wa, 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 I na wẹ I kue. Ọdafẹn mwẹ na, ize, ma ọdafẹn ize dra, ọdafẹn na, okay, dọni kha ya wẹ ya ghọghọ, I ma wẹ ne u ghẹ ghi ye obọ nẹ o, ẹhẹn. Ọ ma muẹn ye owa, I na do clear one room vbe owa mwẹ ne ima te viẹ Pakistan, everything yi. I na do wẹ, I na do dọlọ yi ne iran ovbi ẹre, I na do miẹn iran ovbi ẹre, evba iran ovbi ẹre na do gha rre evba ni. E girl ne ima kha na, ma na do gua lele egbe khian, ọ na do gbe ukpo eva vbe owa mwẹ. Ukpo eva vbe owa mwẹ, I gha ye pant, ọ bẹghe ẹre, I mu rhọkpa lẹ ẹre nẹ, rhunmwuda wẹ ekhọe mwẹ ọ wa free, ekhọe mwẹ ọ wa, mẹ gua kin egbe. So, I ma rẹn wẹ igbọvo ne ọdafẹn mwẹ khama mwẹ ghe okaro, igbọvo ni ọ ye rrọọ, then ọmọ ne irẹn mu khian ni, egbe ma rran ọmọ ni. So, I gha lọ kpokpo ya fẹ nẹ ovbi ẹre ni. So, ẹghẹ ne imẹ na vbe a ye school ọghe therapy na ni ru na. So, from there na, ovbi mẹ, ọ si ẹdẹlẹ na, I ghi rri, ohan gu mwẹ ta ladian wẹ I mwẹ rẹn ebe. Ne I vbe ya bu uwa dee, wa i ra tama emwa wẹ ivbi uwa de intelligent, ivbi uwa rẹn ebe. Ẹo, ẹ ya ru ọmwa ma agbọn, ọkhọ ne owẹ a rẹn ebe, ọkhọ ne owẹ de clever, mu ẹlẹ ẹre. Ọmwa do tama wẹ wẹ owẹ de clever, khama ọmwa ni wẹ, ah, Osa wẹ sẹ, ọghe vbe de clever, vbe khama ọmwa ni werriegbe rhunmwuda wẹ agbọn na ọ wẹ egbegbe. So, ovbi mẹ ni ne Victoria na, 5 years ọ ke suẹn tie ebe, ọmọ ne ọ rre 5 years, ọ suẹn tie ebe nẹ, ọ suẹn gbe short, short letter nẹ newspaper. Ọmọ ni erriọ rẹ ẹtin nọ, e school iran ya ku, ọmọ ni ọ winna the neatest child in a year and the most intelligent and clever child in a year. Ovbi mwẹ ni ọ mu award every year. So, maybe ya ghọghọ, I ma gha tian mwẹ, ya ghọghọ, ya ghọghọ, mẹ ma i gia ye. So, ovbi irẹn na, ọse mẹ na, ọ ye ukpọkpọ ya diẹn Victoria ne ovbi mwẹ ni, ẹ tie, ẹgbẹ. So, ya tama ovbi mwẹ, I wẹ ne iran ma, ẹghẹ ne iran ma. So, iran ghi rre okhuo, imẹ ya ma, ovbi mwẹ ghi ma, Victoria ma na tie, mẹ mẹ wẹ, okhuo ni, ọ rhie ẹre ma di nẹ, ọ gbọvọ ọmọ na, ọ na plan ne ọ khian mu ọmọ ni rria. So, to cut the story short, ẹdẹ ọkpa wa rre, ovbi mwẹ ke school rre, vbe ọ rre 8 years, after 8 years birthday. Ẹghẹ ni, ọse mwẹ na, ọ werriegbe nẹ, ọ kpa rrie ẹvbo ọghẹ nẹ, and everything. Ọ wa ke school rre, ọ wẹ mummy, ọ wẹ ma ti tobọ obọ right hand na mu. I na wẹ ọ sunu, uwẹ de vbe school a, ọ wẹ ma de. Vbe ọ sunu, ah, ọ bọ odukhunmwu, ọ ma ti tẹ mu. Hẹ, I na wẹ ma understand, erha ima na wẹ, okay, erha na wẹ, gia ghẹ ghe, gia ghẹ ghe, gia ghẹ ghe. Fọte emwi ne ọ sunu, ọ ma ghi guan, ọmọ ne ọ guan, ọ ma ghi guan, ivbi agbọn, this is life story, ọmọ ma ghi guan. Ijo, ọmọ ne ma bear with anything, ọmọ ne wa dey complete, ẹmọ na mu a rrie hospital. Ma sẹ hospital na, iran do run test uhunmwu, ọ mwẹ damage, iran run the whole test, iran wẹ problem rrọọ, iran wẹ because wẹ ọ kherhe egbe, ọmọ na ẹ o iyo, e stroke ọghe nọ wan vbe ọ ghi sunu. Erha ima gha rre hospital, ma na fuẹn, fuẹn, fuẹn vbe hospital, ma na gha fuẹn, ma i gbe 2 months nẹ vbe hospital. I na erhunmwu, I na erhunmwu, I rhe erhunmwu lele, erhunmwu na na wẹ, erhunmwu ni na wẹ, erhunmwu wẹ, Bible, ẹ o, both spiritual prayers and all, ma na ya lele muda wẹ, a run test nẹ, a ma ghi rẹn ne ọ sunu. So, ma gbe sẹ 3 months nẹ na, mẹ ghe wẹ ọmọ ghi wu yọ every time, ọmọ ghi wu, ọmọ ghi uke, ọmọ ghi khian, ọmọ ghi guan, everything, I na wẹ ọghe wa nọ, a miẹn ototọ nọ na. So, ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ na, ọ si mẹ ni, mẹ ghi wa vbe họn, iran vbe rush a die ẹvbo ne imẹ ye na, ọ na rre admission with the same hospital ne ovbi mẹ ye. Ẹ mẹ khian ya de eni a tie ẹkọ na wọn ni vbe owiẹ ni, I khian ya de ẹkọ. Ẹ mẹ khian ya de ẹkọ, mẹ i ghe mẹ dekun khian na de ẹkọ vbe uwu the big hospital ni, eni a tie hospital fan vbe ẹvbo na. Ẹ na, a wẹ rre emwa na, ọ na wa ha gri vbe ọ bẹghe mwẹ, ẹ na wẹ rre emwa. Ọ wẹ rre emwa na, wẹ nẹdẹ ya rre, ovbi irẹn rre admission, egbe ma rran ovbi irẹn, ovbi irẹn rre admission. Ah, na wẹ, vbọ sunu, wẹ ma vbe call imẹ, I na, but mẹ khama wẹ wẹ imẹ rre admission since na. Ọ wẹ, irẹn na wẹ irẹn dey disturb mwẹ, ọ si, I na wẹ yo, I na wa lele. I na wa lele, lele, a rrie odukhun. I ghi sẹ odukhun na, lobọ ghe ovbi ẹre, ovbi ẹre wa rre bad condition. I na wẹ te, I na wẹ uhunmwu nọ wẹ ọ wẹ operation. I na wẹ vbọ sunu. So, I na do, mẹ na do a feel bad, rhunmwuda wẹ, iyo, ah, emọ, ọ ghi mẹ vbe rre emwa na, de ne ọ ghi sunu. So, to cut the story short, kọ de emwi ne ọ sunu, ọmọ ni nọ mu a je hospital, ọmọ ni na degbe otọ, ọmọ ni na wu. Ọmọ ni ghi degbe otọ, ọmọ ni ghi wu, mẹ ye vbe rre hospital. Mẹ wa, mẹ tota, I wa ghe tubu mẹ a dee, irẹn ọmọ ọkpa ni emwa gbe mwẹ emwi o, iyo, ọmọ wu o, eo, I na gẹgẹlẹ viẹ, ovbi mwẹ ghe Victoria, ọ rre drip, ọ rre ya, ọ i wa họn ne ọ wa rhie ugho odukhun na, ọ na miẹn wẹ ọ kha give up, rhunmwuda wẹ ọ kha bọ ovbi ọkhan ni, rhunmwuda wẹ iran dey very close, iran ghi close vbe arria na ma wa rria vbe. Evba ni, doctors na wa, iran wa va mu okhuo ni wẹ, come on, u do mu news ọmọ ne ọ gu bọ ọmọ ne ọ rre admission. Emwi, ọ rhie wẹ ya, evba ni iran wa khuẹ ladian inside the Majesty Hall, ne iran wa khuẹ okhuo ni ladian. Mẹ na wa lele, wa sẹ Victoria re, mẹ na wa khuẹ vbe lele. Mẹ ma miẹn de Victoria rre Majesty, this thing. I na wa so lele, rhunmwuda wẹ ọmọ ni ọghomwẹ nọ. So to cut the story short, ẹdẹ ghi rre everything, everything. Mẹ i ghe 3 months and 2 weeks. Mẹ i ghe ọmwa call mwẹ, ọtiọnrẹn ọmwa ọkpa nọ rre emwa nọ call mwẹ. Ọ wẹ ne I mu ovbi mwẹ kpa ye hospital rre. I na wẹ vbọ sunu. Ọ wẹ ọse mwẹ na bu iran die owa. Ọ wẹ but vbene ọ ya guan, ọ wẹ irẹn suspect wẹ ọmwa obọ vbọ. I na wẹ ya guan ẹn, ọ wẹ ne iran khama mwẹ wẹ emwi ne ọ ru mwẹ, ọghe hospital, wẹ ovbi irẹn ke ẹghẹ na rre owa mwẹ, ovbi irẹn, emwa ni gu eghian ne ọ gu irẹn gbe na, iran ghi fi ukpokpo gie ovbi ẹre, rhunmwuda ovbi mwẹ tota ke ovbi ẹre, wa ghe nọ, wa ghe ọ use direct ya ka ẹre o, ọ rhunmwuda ovbi mwẹ tota ke ovbi ẹre, ọ wẹ nene emwi na do vba ovbi mwẹ, na vba ovbi ẹre, ọ wẹ ọ si ẹre ne na ya ta ke ovbi mwẹ. Ọ ni ghi khama na wẹ, okay, ebi irẹn nọ sunu, I tae, I na wẹ, vbe I te kpa emwa na rre, na wẹ ya, ovbi mwẹ wu ye ọmwa obọ, ma gbọghọ ọmwa. I na wẹ, I must, I na wẹ emwi nọ sunu, I na wẹ ya rẹn emwi nọ sunu. Irẹn wẹ ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre, ne ọ khama ne ọ rre emwi rre owa. Okhuo ma na gbe ọmwa vbe sẹtin, your close friend, ọ ka gbuẹ, ọmwa ne uwẹ gu wan mẹ gu rri evbare ni, ne uwẹ gu rre owa ni, rhunmwuda ọmwa ne ọ rre ne ọ ma rẹn ne u rri ẹ ti gbuẹ. I na wẹ I tae, I na wa bu the head of the hospital. I na wẹ ya discharge ovbi mwẹ, I na, because he find out in a way, ovbi mwẹ is a spiritual attack. But iran na do wẹ, ẹ o, a test ne iran run na, ovbi ọkhan na, on 10 days on earth. I na wa gbẹn viọ ebe mẹ. I na wẹ ne iran mu ọmọ mẹ, I na so sign, I na do sign, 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 I na do sign ya fẹfẹfẹ with the governor, with the authority ọghe ẹvbo na. I na wẹ emwi gha sunu, ọmọ ni ọ na wu, vbene I khian mu ẹkpa, ne I khian discharge on my own. I na wẹ te iran khian arrest mwẹ. I na wẹ problem i rrọọ, I na mu emwi a rrie owa. I na follow mwẹ prayer, I na follow mwẹ emwi ya, I na follow, ma na di mwẹ khian owa, ma na Osanobua, Osanobua ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi vbe ẹtin ne ọ rhie mẹ, ẹtin mwẹ, I mu ẹtin obọ mwẹ, Osanobua na, ọ na mudia yọ mwẹ eke, ọ na wẹ ovbi mwẹ oghe nọ, ọ na wẹ te uwa khọn mu ikagan, ọ te uwa, ọmọ na, ọ tota, wa talk story ọghe ọmọ na, I na wẹ, ọmọ ghi guan, ọmọ khian odin, ọmọ ne ọ tie ebe, ọmọ ne ọ zẹ ebo, ọmọ ne ebo de unu tatata, ọmọ ne ọ ru emwi hia, ọmọ ne a ya yo, ọmọ ghi ru anything. I na wa ta agbọn na. Ẹ ma na sua lele ọmọ, lele ọmọ, lele ọmọ, lele ọmọ, lele ọmọ. Ira ya gbele ọmọ na, ira ya mu ọmọ na khian o. Prayer, everything. So somebody wẹ I vbe ye school ni, ọ ghe therapy. I na viẹ both physical and spiritual, ma na lele ọmọ ni khian. Therapy, mẹ ọ ghi ya therapist ọghe ọmọ ni vbe owa. Mẹ ọ ghi ya doctor of natural remedies, herbalist doctors vbe owa. Mẹ ọ ghi ya everything, ma ọ da fo vbe ke Osanobua ne u da yi. Erha ma ya ru ọmọ ni khian, ọmọ ni khian. Ọmọ na do mudia vbe ẹdẹlẹ na. Ọmọ ghi degbe go back to school. Ọmọ na degbe ya sunu school primary 1. Ọmọ ne ọ keke ne ọ rre secondary school, a 13 years birthday ọ celebrate. Ọmọ ne ọ keke ne ọ rre secondary school, ọmọ na do suẹn vbe primary 1 again. Ọ na do lele iran ya wẹ vbe a tie A B C, ọmọ ne ọ ka tie egbe. Esther Talk Show, ọmọ ni, ọ ya zakọn vbe page wẹ. Ọmọ ni na do a tie, ọ na do a gbẹn erriọ nọ. I ma mu ọmọ ni ladian, ubẹghe vbe agbọn. Ọmọ ni, I ma mu ladian vbe kpẹdẹ owẹ ọkpa vbe Facebook, ne I tie agbọn, ne I tie ẹrinmwi. E surgery ma ya ru ne ọmọ ni, we spent almost close to 3 million. Vbe owẹ ẹre ni, ne ọ ti ya, owẹ na wa rrọọ vberriọ. Later na khama wẹ, ma i ti wẹ surgery vbe owẹ ni, I ma tie agbọn, I ma tie ẹrinmwi. Iwin guy vbe na o, iwan mẹ vbe na o, ọmọ ni ọ si ma rhie. Upon that one, mẹ ye vbe ghọghọ sẹ. Rhunmwuda wẹ Osa wẹ sẹ wẹ Osa ye, Osa ye, ọ ye kue ya mu eghian. Ọmọ na dẹlẹ na, ọ ghi gbẹn. Ọmọ na dẹlẹ na, ọ ghi tie. Ọmọ na dẹlẹ na, ọ ghi ru emwi tobọ ẹre. Ọmọ na tobọ ẹre na, ọ ghi ye school. I na wẹ ẹro ya mu ẹn ladian, ne I ya encourage emwa. Rhunmwuda wẹ iye mẹ so rrọọ, I ya pass through this thing. Rhunmwuda wẹ ẹ attack ya, ẹ ọmọ ya khuọnmwi natural. Emọ so rrọọ attack, emọ so rrọọ natural. I na wẹ ne I mu ẹn ladian, ne I ya ọghomwẹ ya zere, ne I ya, ọmwa na vbe a rrọọ ne ọ vbe pass through things like this. Ọ vbe from, ọ ghi Victoria, ọ ti pick copy wẹ, ọ ghẹ gha ma, emwi ya gha ma, rhunmwuda wẹ, avbe ebo khun ebo, a wa rhie ukhun ebo, ufẹte nọ sunu, ọmọ ni a wa condemn ọmọ ni, ọmọ ni wa sua kpe odọghọn, a wa gberre ọmọ ni, utu khun edo. Ọdafẹn mwẹ wẹ irẹn kue dẹdẹ mwẹ da, a mu Ẹdo ba selu, ọ wẹ irẹn kue dẹdẹ, ọ wẹ ovbi irẹn, a do wẹ te irẹn, ovbi irẹn ya beg social media, ọmọ ni irẹn zigho yi for 4 years, I ma tie okpia, I ma tie okpia, ẹ rriọ daddy, is to encourage people and people will still encourage her. People will still up, and ovbi mwẹ, ọ ghi ghọghọ, no dey. Ọ wẹ, "Mommy, we did not come out in YouTube. Mommy did not bring me out in Facebook." Ọ ghi vbe encourage ọmọ na. I want to show them that I can draw. I want to show them that I can draw. I can use my hand, my left hand to draw very well. Then I will show to them. Na do promise that way. Eh, na. Mẹ ma yi mẹ vbe yọrre o, wa vbe do a mu mẹ vberriọ. I na wẹ, eh, na. I na wẹ, wa rre Facebook, u vbe rre YouTube, ne u do draw, wa draw, ne u do ma iran. Ọ na ghọghọ, ọ na wẹ okay, problem i rrọọ. So, emwi ne pass through vbe egbe ọmọ na. So, I mu ọmọ na ladian, ne I ya encourage a parents. I ma mu ẹn ladian ne I do ya beg Esther Talk Show. I ma mu ẹn ladian ne I ya beg. I mu ẹn ladian. Ẹghẹ ne ọ kekele ya mu ọmọ na ladian, ẹghẹ ọmọ na na kpe odọghọn, ẹghẹ ne ọmọ na ma na khian, ọ na rre wheelchair. I ma mu ladian. I ma tie okpia, I ma tie okhuo. Ma vbe ọdafẹn mwẹ, Osanobua ne u da yi, ọ gba khọn kuo nii. Understand? Mẹ wa yin imoto, mẹ wa mwẹ jeep, jeep mwẹ mo ra nọ nọ, I khian ẹn. Ọdafẹn mwẹ mwẹ imoto, I ma khian ne emwi hia ne ima gba ọghọ ọmọ nii. I yo wẹ ya khian Esther, Esther. I yo wẹ ya khian Esther. Esther, I yo wẹ ya khian. I mwẹ imoto, I khian ne emwi hia ne uwẹ ọmọ ni gha rre agbọn. But ẹdẹlẹ na, to cut the story short, Dory Benson, come on me. To cut the story short, Esther, again ni, ọ mwẹ mwẹ, ọ mwẹ mwẹ, the girl is crazy, ọ mwẹ mwẹ, emwẹ mwẹ na la egbe, kọmaka na la egbe, ọ na do yu unu ya tọrọ ọkhọ, wẹ igbọvo, ẹ ya wọ ọmọ ni ye. Ọ wẹ igbọvo, ọ wẹ ne I ya bẹ irẹn. A ye te na ta na, e family the girl, ọ ma ghi mi, ọ ma, ẹ ti biẹ ọmọ, nothing, nothing. Ọmọ ọkpa nọ wa gbọn, ọ ye uhunmwu khiọ ẹre. Irẹn tobọ irẹn, emwẹ mwẹ la egbe. E girl na, a ye ivbi ẹmwẹ do fi ẹdẹlẹ na. I wi, irẹn ti sẹrriọ, rhunmwuda wẹ gelegele, I ma ni khian sẹrriọ, rhunmwuda wẹ, I gui ma kama. I gui ma Osa ne ọ ye eke. Ma ne emwa na gba eke ma khin. So, I ye ti gelegele, I vbe tie obọ mwẹ. But I khama Osanobua wẹ, Baba ne Baba, ya bọ ẹre, mu egbe rran. Ọmọ na, u mu egbe rran nẹ, ẹ mẹ ọmọ ẹbọ gbuẹ. E kama I gui ma. So, degbe gha rran wẹ o, degbe gha rran wẹ o, ẹ rre obọ mwẹ, ọ rre obọ Osa ne u da yi. U understand na, Esther Talk Show. A ye ne egbe ya balọ ọmwa, ya tọlọ ẹe. A gha tọlọ ẹe, te ọ bolo. E live video na, ma ni vbe Ẹdo, wa gi ma vbe a ye ẹwaẹn ya wẹ. Ọkhọ, ọkhọ. Understand? Wa gi ma ye ẹwaẹn ya wẹ. Ẹ ma kpa kan wẹ live video. Ọmwa gha ru ẹmwẹ, gu ọmwa ni guan. Gu ẹe guan face to face. Saga ọmwa ni, wa rhie ọmọ ye uwẹ rre. Wa rhie ọmọ ye uwẹ rre, wa rhie ọdọ ye uwẹ rre. A gha gbe odẹ gha ta ẹmwata. Vbene ọ ma te gu uwa guan kherhe, wa fi ukpẹ gie ọmọ. Ẹ emwa ya take ẹre, ẹ emwa ya take ẹre. Emwa ni bun ye uhunmwu khiọ ẹre nẹ, ne uwa rẹn wa ta, ne uwa ma rẹn bun. Emwa ni bun, iran ye uhunmwu khiọ ẹre nẹ, ne uwa rẹn ẹ wa ta, ne uwa ma rẹn bun. Emwa eso rrọọ, ẹ ta ladian, vbene wa bẹghe video ne wa wan. Ọ suẹn ho, ọ suẹn ho, ọ suẹn, ọ mu akheke, ọ mu akheke, ọ ye rre nuẹn. Ọ mu akheke, ọ ye rre nuẹn, ọ ye nuẹn vbe owiẹ, ọ gha ye nuẹn vbe avan, ọ ye nuẹn vbe asọn, ọ gha ye nuẹn. Ọmwa ne ọ mwẹ ki yayi, ọ ladian vbene nene ya dae, ọ do khama wẹ wẹ te a ru wẹ werriegbe. Ẹ mẹ ru owiẹ na ban. Ọmwa ne ọ mwẹ, ne mwẹ ki yayi, ne ekhọe a rrie, ẹ khama wẹ anything, a khe ọ mu ye rre nuẹn, ọ i zẹ ye rre nuẹn, emwi ne ọ dekun wẹ, u de ne uwa la ẹre, agbọn dinmwi gbe. Ọ si ẹe ne I na ta ẹghẹ ya ghe ya wẹ ne ima la wowo unu na, ekọn ọkhọ nọ, ọ gha degbe otọ na guọghọ, a i te rrọọ ẹre. Ne ima ye live video ya gbelegbe wa. Ne ima ye live video ya wẹ ima rẹn, a do gbe igba, ima rẹn ẹdẹ gha rrie ota, vbe a si egbe mwẹ yi na. Ẹghẹ ni happy family ne u mwẹ, ọ do khin family na ghi feel ugbe yi, uwẹ kene ugbe ke dee, rhunmwuda wẹ ugbe kan do, ugbe kan ka, ugbe kan ya nẹ, u ma kene ugbe ni ke dee, you be so confused and frustrated with your family. Na vbe a shape unu, na vbe a ta emwi na sẹ, saga egbe, problem i rrọọ, wa saga mwẹ saga wẹ. Ọ te wẹ tie ẹbọ ne imẹ, I wa vbe ladian, I wẹ start talk show, Onusa ne ọ wia, uwẹ ọghe mwẹ wia, ọ wẹ vbe wia. A vbe rho vbe egbe, ẹhẹn, a vbe wẹ ne ima kpo agbẹyọ la wa. But ẹ ne u rhie unu gberra mwẹ, u na rhie unu gberra ọmọ ni biẹ. U ma the story ọghe ọmọ ni. So, ọ i ya mwẹ, I ma kpakọn, I ma rri evbare, I ma tu okpia, I ma tu okhuo. Vbene a ya leave message ni mẹ, vbene I ya ghe message ni, erriọ I ya ladian vbe adan nene, erriọ I ya viọ owẹ ye otọ. Erriọ I ya na erhunmwu ni guẹ. Rhunmwuda mẹ believe wẹ e karma, ọ vbe ne ọ gu ẹzọ ọghe, ọ la eho nẹ, ọ la eho nẹ, rhunmwuda wẹ owiẹ nọ. Agbọn mwẹ emwi owiẹ fi o, ọ rhie ẹkpa, rhunmwuda wẹ I gha ka sunu ne ọ kpo wẹ, I na ka tie ne ọmọ, erriọ nọ. You understand? So, ẹmwẹ agbọn na, ẹ i ru ne ọ khama wẹ start talk show. Gualọ emwi ne uwa ya wẹ viewers. Ẹ ye saga ọmọ ya wẹ viewers. Ẹ gbe kan ọmwa ne ọ ma gbe ẹre ya wẹ viewers. You understand? Ẹmwẹ igho na, ọmwa nọ ye, igho ọ si mwẹ ọmwa, igho ọ gbe ọmwa. You understand? So, a ẹwaẹn, a ya wẹ, a ya gualọ ẹmwẹ igho na. Igho esu, igho Osanobua. So, ẹwaẹn, a ya gualọ ẹmwẹ igho na. Ẹ ye vbene egbe ya tọlọ wẹ ya tọlọ ẹe. Rhunmwuda u gha tọlọ na bolo, ọ gha bolo, ọ khian miẹn itẹbitẹ. Ebude do rhie nuẹn. You understand? U keke do gbe kan, ọmwa ne ọ mwẹ ekhi tohan, ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe, na ya wẹ let it go. Ọ gbe kan, ọ wa gbe kan. So, ọmwa ne ọ mwẹ respect, ọ gbe kan. Vbene epa call mẹ ni, I wa, akpata epa ma call mẹ. Vbene epa call mẹ, ọ sẹ iye mwẹ ne wa call mẹ Nigeria ban. Iye mẹ wa kha wẹ epa vbene ọ ya guan yọ, wẹ erha wa nọ. Ọ sẹ na wẹ ne ọ khama wẹ, wẹ ne u ya drop the other video. U ma na drop that video, ọ wẹ iran kue. Yes, iran kue, because it's going to be something of memory. Iran kue, so that video need to bring down from your page completely. No matter na make na fo vberriọ. There, I rest my case. So that is exactly ọmọ ne uwẹ mu ladian, u na wẹ ne u ya zakọn zẹ vbe iye gu wẹ guan. Wẹ na mianmian wẹ mwẹ ọmọ, wẹ biẹ ọmọ, wẹ wẹ emwi wẹ ne u biẹ, iran ru owa wẹ evba ni. U na wẹ ne u ya za, erha wẹ, erha wẹ, wẹ ya zakọn, I ma tie ẹbọ nuẹn, rhunmwuda wẹ gua ghe video a ma wẹ. I ma kha wẹ Esther wa gbe ẹre mu dan ghe ne ọ yi, ọ mu ye usọnọ. I ma tie nuẹn. I ma tie nuẹn. Vbene agbọn ya vbe ya guan ye mwẹ, erriọ vbe ya guan ye mwẹ. I ma tie ẹbọ nuẹn. I ya wa do, I na vbe dobọ vbe tie ẹbọ nuẹn. Esther wa rhie ọkhọ gbe o, ghe ne ọ yi, ọ te, ọ vbe sẹ ne ọ ya tie ẹbọ ne ọmọ nian. Ọ vbe sẹ ne ọ ya rhie ọmọ, u na mu ye call, u na mu mwẹ ye live video, u na mu ye call, u na wẹ ne iran call in, ne iran mu ẹbọ gbe. Oghian ọmọ ni, u na wẹ ne iran mu ẹbọ gbe. The highest thing ẹ wẹ ghi o. I ta fo nẹ, I rest my case. Erriọ sẹ, understand? Ẹdẹ wẹ rri na ya si ẹmwẹ tan, ẹ nọ. Rri na ya si ẹmwẹ tan, ẹ nọ. Ẹwaẹn a ya gbe ofe ne ọ rre uwa khe. Wa ye ne egbe ya balọ wẹ, u na wẹ ofe de ye uwa mẹ ne ọ rre akhe, u na wẹ ne u kinmwi akhe ni. Akhe ni, ọ de very, very important. Amẹ ni, wẹ ti, ọ ti ye kua, wẹ ti sa amẹ ọvbehe yọ. So, rhunmwuda u ma wẹ ne u lose akhe ni, ẹ i re ne egbe ya balọ wẹ, amẹ ne u ya sa kẹ zẹ rre, u wa tue ye uwa khe, ofe wa de ye uwẹ gbin. Wẹ mu ẹbẹ ne u ya yan oke. Sokpan ọkpa nọ, wa ye vbe yan oke ne I ya sa amẹ ni. U do ẹko ye ẹwaẹn, u rhie obọ ye uwa khe, wa gualọ khian, wa gualọ khian, ne emwi khian na fian wẹ, u ẹko mu orhiọn sotọ. Ẹ ye egbe balọ ya wẹ, u do piọn yan, wa ye piọn yan nẹ, u do rhie ladian, u gbe ẹwa, u do ya amẹ ni kua, u do sa zẹ evba kho ye uwa khe, u do kpẹ, u do rhie akhe gọ, u do gha rhie ẹzẹ, u do ya sa amẹ, u do tuẹ ye uwa khe, u do gu ẹre ẹse, u do gha mwẹ ẹwaẹn wẹ, u ma ka gu ẹre ẹse, ọ sẹ ne ofẹn na de ye uwẹ, u do ye, rhunmwuda emwi ne ọ ka sunu da wẹ, u do ya gu akhe ni ese, mu ofẹn miẹn eke na la ọ, so that ọmwa ne ọ khian do ya wan amẹ gha ese evba, ọ gha gu akhe ni, ọ sa amẹ ni, ọ gha wọn, ọ la egbe kuẹrẹ. Erriọ emwa agbọn na ye, Esther Talk Show. Ma ni iye ọmọ, a i ye emwi ne egbe ya balọ ọmwa ya tọlọ ẹe. Ma ni iye ọmọ ne ọ viọ emọ khian. Sokpan ma kha wẹ, emọ ne u viọ khian ni, u ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. U gha wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, u fi ukpẹ gie ovbi ọmwa, u mu ẹbọ gbe ovbi ọmwa. Rhunmwuda wẹ, ọmwa ni, ọ de nuẹn, ọ de nuẹn. Emwa eso rrọọ, iran guan ladian, ibude rhie nuẹn, emwa eso rrọọ, iran guan ladian. But eni iran ru wẹ, uwu ebiebi, uwu emwi ne ọ dekun wẹ, unu wẹ na, dọlọ yi sẹ. Dẹgbe ya dọlọ unu wẹ ni yi, dọlọ yi. I khẹ video wẹ, e video ni ma na drop down, e video ni ma na drop down. Ya call erha mwẹ ighẹ Epa Eddie Murphy. Irẹn wẹ, wẹ ma vbe respect ẹre vbene imẹ respect ẹre. Yes. Wẹ gha respect Epa Eddie Murphy, mẹ respect ẹre. You drop that video down and come for my apology. Wẹ ma na wẹ, then I give you wẹ the life story ọghe ọmọ ne u mu ẹbọ gbe nẹ. Then let's leave the rest and see what will happen. Ota yẹn khọle. So wa ya fẹfẹ wa wẹ ẹse, Osanobua deba uwa, vbene uwa ya call in, vbene uwa ya guan and everything. Thank you so much. Wa ya, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse kakabọ rhunmwuda wẹ, emwa agbọn na, ọ mwẹ ne ọ ye, iran wẹ a i balegbe ya wẹ emwi agbọn. Ma bẹghe ne I ya do guan na, ẹhẹn. Wa ya vbe rre emwa na vbe Emmy Lucky, ọ na vbe tie ẹbọ, ọ na mu ẹbọ gbe oghian ọmọ. Ya ta, wa ma bẹghe ladian na wẹ, ọnii, wẹ dẹ worry, I na wẹ obọ gha wa wẹ. Ọ sẹghẹ, enu wẹ ya tae, ọ gha sẹghẹ, wẹ a vbe miẹn ọẹn. Iye, a i balegbe wẹ emwi agbọn, mẹ ọ tae, wẹ ko ziengbe, a i balegbe wẹ emwi agbọn at all. So, ẹre nọ, ivbi Ẹdo ya fẹfẹ, wa ya wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse, wa ya, wẹ ne wa ya show love. Ọdafẹn mwẹ sẹ wa mu ohu nẹ, ọ te kha wẹ ni wa, ni ghẹ degbe, ọ wẹ ni gbe uvbi irẹn ladian, ọ te sẹ wa mu ohu nẹ, bẹghe rhunmwuda wẹ, ọ mwẹ right ọkhọn ya mu ohu, but I vbe guẹ guan, and ya vbe dẹgbe vbe I guẹ guan, understand? So, ẹre nọ. So, wa ya, wa wẹ ẹse, Osanobua deba uwa, vbene uwa ya call mwẹ vbe owiẹ na, vbene uwa ya gu mwẹ guan, Osanobua khian deba uwa ya fẹfẹfẹ. Irẹn emwi ne Epa tae, I mudia khẹ video ọghe Esther Talk Show. I mudia khẹ video need to drop before I will now know the next step to take. Wa ya wa wẹ ẹse, ke ne ọ fi yọ, ke ne ọ ma fi yọ, wa wẹ ẹse. So, life story ọghe kere, ẹ i give na. So, Esther Talk Show, wa bẹghe ghẹ ọmọ ni ghẹ, ọmọ ne Osagie agbọn nọ. Ẹhẹn, ọmọ ne Osagie agbọn, a i gbe kan ruẹn. Ọmọ ni tobọ ẹre, ọ i ti deal with wẹ. Mẹ ma need left and right. Ma mẹ kene mẹ ya mudia ye vbe owiẹ nini, kene mẹ mudia ye vbe owiẹ ni, mẹ ma na degbe a rrie evba, mẹ ma na degbe a rrie kene mẹ mudia da nene ni. Vbe ekhọe, ekhi yayi, ekhọe ne ọ wanrẹn, obalọ, emwi hia ne ọ sunu da mọ ni, emwi ne I ya gu wẹ guan owiẹ ni. Mẹ ma na degbe a rrie evba ni, mẹ degbe ya dina sẹ ne mẹ khama uwẹ ni, and mẹ drop that video ne mẹ ya wẹ nuẹn ni. Esther, I rest my case. Epa, I respect wẹ, dọmọ, Osa deba wẹ ne u ya come in, ne u ya guan yọ. Arriọghe nene ọ wanrẹn, wẹ ẹse. Ọghọ wẹ ni, I rhie nuẹn, I rhie nuẹn. So, I mudia khẹ Esther Talk Show. Ẹre nọ, wẹ ẹse baba, wẹ ẹse, Osa deba wẹ. Wa ya fẹfẹ, wẹ ẹse. Mummy ne ọ rre Nigeria, wẹ ẹse, call mummy. I gie, I tama Epa ni, ya vbe degbe call after the live video. Ya degbe vbe tama ẹn, tama ẹn ne u kha ẹn nẹ. Ọ gha drop ẹre, ya vbe gu wẹ vbe rẹn. Ọ na drop ẹre, ọ na vbe do ask for apology. Ne imẹ vbe ru ne irẹn, I vbe ya send irẹn ni, evba ni, I vbe ya send irẹn ni, then I vbe drop the video. At least I will do back, I will return back that. Ẹre nọ mummy. So, wẹ ẹse mummy. Wa ya fẹfẹ ne ọ call mwẹ, wa ya wa wẹ ẹse. Osanobua deba wa ya fẹfẹ, wa wẹ ẹse. Ẹdẹ wẹ rre ne imẹ ya ta nọ. So, sister ni ne ọ gha nọ, ne ọ leave a message. Sister ni ne ọ leave, I ma ne wa na, wa na bo na understand ye. Ọ rre page mwẹ. Some people of wa find it difficult. Wẹ rhie ne u na rre wa na ghẹ, u leave a message in my messenger. Ọ rre a page mwẹ, it's just that wẹ wa ni bun wa gua check ẹ, number mwẹ, wẹ dẹgbe rhie, ọ rre page mwẹ vba ni. Wẹ dẹgbe rhie, ọ rre page mwẹ. The same number nọ, is my page there. Once wa like do Voice of Truth, una scroll ẹdẹ vbe, then you will see the page, you will see the number. 702 063 569. Sorry. Okay. Egbe ni dọrọ ẹse gbe ẹre. So, number ni ni khian, my sister, ẹ ni khin, but ọ rre page mwẹ, ma nọ sẹ una wu miẹn, is my page. Anybody can call me, my number is in my page. But that is the number anyway. I rhie evba ni nẹ, so that do ma gua check ẹ, make una pick evba ni. All right. So, wa ya wa wẹ ẹse. Let me drop the video. It's too early. Ma wẹ ni ti ovbi na. So thank you all. Osanobua deba wa ya fẹfẹfẹ. So any other thing, anybody get away this, that, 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 that. I've explained what I want to explain. I've said what I want to say, and I listened to Epa and my mommy in Nigeria and everybody that have called. Thank you so much, and God bless you all. So let's do it in the way that it will be okay and understandable. So, no. So thank you all, and God bless you. Wa ya wa wẹ sẹ. See you in my next video. Bye.